Tenyih-o yelakpa taowa teman tangme yonge serious hatüo topic jai teman tang yahpeinang. Angne shepu ne meng kema hatüo yong wongpong ne mengpu jingne tao hatüo yahpeinang. Hang nyei ne teman hatüowa, teman ngoikülak generation, teman üyin jingne hatüo yonge yemeipu ja hatüo nge oknang. Hangne shepu ne meng kema tao ükan phe te teman kemwante, hüyange teman visit ne ükan phe te hatüo ke ngoiwante, hatüo kaiye kahtalan shaoshipu mang yangki hatüo jingne taowa hatüo yonge serious pu mong te tak te teipu jingne taowa hatüowa moilan tangme hatüo topic share ne menglak hüyange tamhane tamlak she taipu jingne tao hatüo pa yahpeinang. Tüokhei moilan hatüo te üküm te ngoi she leilak jingne moilan tankei. Taowa hatüo hangne yahpeipu she shepu ne meng kema, nyei ne teman North East khao kama, sheko netan-o yong hatüo fashion jane hatüo hahpu teman ngenang. Hatüo hanghe she shepu ne meng kema tobacco, teman hatüo, nyei ne teman-e ninge shinglak ngohnang tobacco shiwante teman-e tobacco-a nyanpu lai khok, khok me nyanpu hei ngohnang yangpu cigar, teman hatüo ke nyiknang cigar she. Cigar yahpu, cigar she hatüo ke numan-e shangnang hüyange asi teman hahpu ngenang. Cigar hei asi hahpu hatüowa yong ünyei ne taowa shekolan te ihunang. Shekolan jingne tao hatüo topic-a main taowa shekolan jingne yahpeipu ngohnang. Sheko hüyange yang hatüo tangshim naoyalan ching manyoipu hei ching nyoiyang phei, shekolan hüyange ching manyoipu naoyalan te hatüo jeng tam hanhupu jingne tao yonge mong te tak te teipu jingne tao hatüo yahpeinang. Tüokhei hatüo cigar hahpu kaiye, nang hahpu hatüo asi hahpu kaiye, hanghepa pümtang ta te nang üyin te hanghepa effect ne mengpu hatüo taowe ihunang. Wan me teman hatüo shekolan teman ünyei ne teman hatüo shekolan ne teman-e hatüo cigar hahpu nang asi hahpu kaiye teman tangme pümtang ta te hatüo yong effect ne mengnang, hatüo kaiye nang te monglao monglao nang hatüo hahpu ne meng kema hatüo cigar nange yong hatüo hah-e taiye nang te addiction ne menge nang hatüo hahpu ne meng kema hatüo nange shing onang pei cigar hahpu sheko nange cigar hahpu kahta ja nang hatüo üpong tao ngohnang pei. Aope nange cigar hahya pei, hah shopu ne meng kema nange ülao ye hah okpu. Ülao hah ye ok, hüyange ünyo, monglao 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 nange hango hahlak, hatüo monglao monglao hahlak wongnang hah ye okpa hatüo ngainang. Hüyange, aope hatüo cigar hahya pei üne yong hatüo hah-e taipu kahta ja nang hatüo yaklan teman-e yak hanpu noi teman-e yok. Hatüo ke ju kapu noi teman-e ju yonge wongnange ju yeka okpa hatüo ke lak tainang. Hatüo kaiye teman tangme hanghe problem hatüo cigar hanghepa teman pümtang ta te jam yonge lupu peipu shi shepu ne meng kema nang me, nang üpong ye taopu ngohnang pei yangpoi hatüo mamshe teman-e doctor pei concern ne menglak wongpong. Hangne shepu ne meng kema teman hatüo kaiye nang te hatüo ju cancer peinok. Hüyange hatüo kaiye nang üyin tangme hatüo curse ne mengpu hatüo kaiye yonge teman tangme hatüo mouth cancer hatüo teman tangme peinang. Teman hatüo symptom teman-e üpong ye tao ok, ükong wangpu nang te, hatüo wang ükong wangpu nang üpong ye taopa, hatüo ke ngohwante, monglao, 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 monglao nang üyin meng wünlak. Tüokhei tao hatüo ngoisha me, hatüo ngoisha me tao hatüo numan tangme hatüo ihupa. Tüokhei teman hatüo nang üyin te hanghepa yemei hatüo teman-e yehahlak wongpong yang. Hangne shepu ne meng kema hatüo kaiye nang üyin meng wünnang. Teman nang ngoipu, teman nang generation, teman generation hatüo meng wünnang. Hüyange nyi shepa me jam ünyo, hatüo chingman nyoipu shekolan, chingman nyoipu naoyalan hatüo hahpu üwangne nange hahwangpu, jak hahwangpu kahta ja laklak jingne yong wannang. Hatüo lak wünlak jingne nange yong nang te yong wanne tainang. Tüokhei hatüo wanne taiwante nang hanghepa nang hatüo shinglak wongpong. Tüo ampu pa hi kaka me nang laklak shi. Hüyange hatüo nange mong hatüo yelak okpe nang hatüo ha taipu ne meng kema nang üyin tangme nang hatüo yonge menge tainang. Hüyange üwangpa throat hatüo ing me yong hatüo ingtu sa me ingtu me teman te tange wangnang. Hüyange jam ünyu, yi me, teman te yi me, ülao, ükhao yaha okpe yi me, take wangnang. Hüyange nang jupenlan she i mahnang hatüo Sychar hei asi hahpu kaiye jupenlan she, jupen heyange jupen menge tainang. Hüyange teman jupenlan she i mahnang. Hüyange teman nang yi teman hatüo yilan she ma ngainang. Hüyange hatüo üngtu, ünglan she hatüo ke ma, hatüo mang, ma ngaipu ki hatüo ke ngainang. Hatüo ke, hatüo Sychar hei asi hahpu kaiye. Tüokhei hatüo üshei me nang hangke yin oklak shi shepu ne mengkema, nang hatüowa monglao mongnao nang laklak jingne nang hanglak pongpong. Hatüo kaiye teman generation teman tangme hatüo generation, ngoilak generation teman-e yanne yo oklak. Hangne shepu ne mengkema, hatüowa nang me leppu jane mengyange longmeilan nang leppu jane mengyange nang hatüo laklak pongpong yang. Ünyei ne teman hatüo kaiye teman shekolan, teman nyoi ngoh hayim, tao teman-e, aope teman-e, nao pulak noi, nyoi te noi teman hormonal, teman hatüo te noi yong effect ne mengnang. Hanao teman-e fertilities, hatüo teman-e yah yo ok. Hüyange hatüo wanghei ngoiye teman shekolan hatüo hayim nyoi te hatüo jinnang. Nang hahpu Sychar kaiye, nang hahpu asi kaiye teman hayim teman-e yah yo okpu hatüo yonge fertilities hatüo lo ngainang. Hatüo lo ngaipu kaiye teman-e hayim nyoi me tao nao yah yo okpe teman-e shekolan ünyei ne teman hayim nyoi teman hatüo yonge weak ngainang. Hüyange hatüo kaiye teman hayim tao yok, teman hayim yah hunang, hüyangpoi nao hayim yah yokpe teman shekolan hatüo ki mapu, shekolan hatüo kipu ngenang. Tüokhei teman-e ünyei ne teman-e hatüo kipu, teman ünyei ne teman-e ünyo hayim nange nao pu, hayim pu paye ngohyapoi no hatüo me juteih jilo yewang yengoipu hayim mu ngainang. Hatüo te ünyo teman-e hayim te ümeng phanang, ünyo teman-e ünyo juhei wante ümeng phanang hatüo yeje. Nang hahpu teman hahpu hatüo ken yetingpu kaiye. Hatüo nang hahpu tobacco hatüo asi hahpu kaiye. Üne nang hahpu Sychar hatüo kaiye nang pümtang ta nang she mepu hayim te effect ne mengpu teman-e yeshing. I juteih te hatüo sahnang, hüyange i yewang yengoipu hatüo hipak ngainang. Ünyu hipak man ngoipu hayim mamshe wang ngai ngelak pa hatüo ngainang. Hüyange iman jongkhan jong, jongkhan jonge juteih wanghei ngoiye mih ke na alange yo okpa hayimlan. Hatüo ke yonge tokphei te yepu ja hatüo ngenang. Tüokhei hatüo me teman hangke kentinglak shi shepu ne mengkema. Hatüo me teman hangke yelak shi shepu ne mengkema. Nange ngoiklak generation, ngoiklak hipak, hüyange ngoiklak nang hayim te, hu hayim nante nange kenpu ne mengkema. Taowe kenpu ne mengkema. Hatüo kepu, hahyingpu, nange hahpu Sychar, nang hahpu asi teman-e hahpu hatüo ange tao ha. Hüyange hatüopa lam me teman hatüo wünne tüoyange. Teman-e shemeipa lam teman hawa, hatüo kaiye teman ngoiklak generation-a teman jingne wanghei generation-a menglak. Angne shepu ne mengkema, hatüo kaiye teman üyin te yonge pümtang ta yemeipu ja hatüo teman ngenang. Hüyange nang hormonal hatüo yong issue hatüo yemeipu hatüo ngenang, ngainang. Tüokhei teman hatüo üshei me teman-e laklak jingne teman-e nganglak yang. Hüyange hatüo tobacco hatüo asi, hüyange nang hahpu Sychar hatüo teman ünyei ne hatüo ange tao ne ngang ha. Angne shepu ne mengkema tao teman hatüo ke mapu training te ngoiwante, mapu hatüo ke doctor hatüo hospital te ngoiwante, mapu yoppe khümjing te teman visit ne mengwante, hatüo me shaoshipu, mapu cancer me, hüyange ju me ngaipu, hüyange hatüo ing me ngaipu, throat cancer, hüyange lips me, jupen me, hüyange mouth hatüo, mapu hatüo ke ngewante, mong te tak teipu, ünyei ne teman North East, ünyei ne teman Nagaland, teman shekolan-e mapu, naoya naoshe ümeilan, naoya ümeilan-e nehoi hatüo Sychar yehahpu ne mengkema, yemeilak yang she, iman hatüo ki sheyang, Sychar yehah lei ma tao lilak ei shepa lam me hatüo ke yonge fashion jane hahpu teman ngenang. Tüokhei hatüopa ange tüoyange nange ampupa hilam me nange konmei haolak she, next nang jing generation te nange ampupa hilam me nang jing Kun mei haolak she hatüopa lam me nange kem ha. Nange ha, next nang pheiupa nang jing next generation te nange hanghipa example, good example ampupa hi lam me nang haolak she. Hatüopa lam me teman-e hatüo kia kemyange. Teman-e shemeipupa example yahyange. Hatüo nange wün, nang hahpu sikar, nang hahpu hatüo talap, nang hahpu hatüo asi, üshei wünne tüoyange teman-a. Ütingpa generation te ngoipu ne meng kema teman jing generation. Ngoilak generation-a, yong mei meipu generation ne menglak. Yong meipu kentam hong tingpu, phei langpu generation ne nange linge ye oklak. Tüokhei sha noi shonpu yeje, sha noi teman-e linglak jingne teman-e shonpu yeje ja, nang meilak jingne, nang laklak jingne sha noi shonpu yeje ja. Tüokhei, nange young age me nange, naha me mu nang hahpu hatüo addiction nange yonge nang te shaje pümtang ta te nange sha ngohnang pei. Hüyange pümtang ta te aoshingpu hatüo iwante, nang ju kapu noi shaoshipu kahta ütam noi ngohnang pei. Nang ju kanu yokpa hatüo kihpu kahta ütam me ngohnang pei. Hüyangpoi hatüo me noi nange sha noi shonpu yeje nang hatüo lakpu ne meng kema. Nang üyin te nange kenpu ne meng kema. Nang tokpheipu nang ha te nange kenpu ne meng kema. Nang tokpheipu nang hu. Nang hu te, nang hayimlan te nange kenpu ne meng kema. Hatüo ange tüoyange, ütingpa lamnyu nange haoha. Ütingpa example, shemeipa leppu ümei ne nange haoha-o she taowa. Hatüo ha ngohpu tobacco, hanghipa effect ne mengpu hatüo tao shokono numan tangme hatüo tamhanang. Tüokhei, aoyinne jaipalan moilan-e, hatüo share ne mengkei, share ne mengpu kaiye moilan generation save ha, save yange teman moilan generation-a, wanghei generation ne, hüyange ümeipa lamnyu teman-e haoha-o she tao hatüo inang, hatüo kaiye numan moilan jingne moheman ne mengpha, hüyange hatüo kaiye numan-o comments ne mengkei, like ne mengkei, hüyange moilan jaipu ne meng kema, numan jing location track ne mengyange numan hatüo kanting me tao leiki, hüyange hatüo kaiye taowa shinge yahpei shepu, hüyange numan mong te yemeipu, ipu ne mengpoi, hatüo comments me nange mengkei-o she tao hatüo ngao tamnang. Kahwang mei mengpha.